Ci. Adi sira yang. Ci kan. Amrukam jago mandel ngalangsung kan benang. Wénten munyi, awang-awang. Awang-awang. Munyi lekan munyi. Wah, dia. Wah, wah, né madan keris kita dapat. Wéh! Wéh, liah Nila Kresna Ida. Da jeg liunan munyi déwané. Dong, teka kang nyaga jiwa pramana. Durusang anu puputang bicarané. Alon, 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 Ratu. Wah. Karura, kara, karura rupa saja rupanipun. Iya, terus. Terus, Raden Peliban. Nyukti rupa dadi Bairawi. I Déwa jani ida. Apan ulun pawek beruran lawan sira Hyang Durga Déwi. Itu mau dulu. Satria jayaning rananggana. Lho, ya tuh, puputang bicarané. Enak. Aduh, mau istirahat. Aku pusing lagi. Ayo, kita kembali. Aduh, ini tidak ada pusat. Yang jatuh-jatuh gitu. Satria mata. Aduh! Anak dia aku pusing. sumur suka rasane. Enten siapa sira lawan Betara Mahadewa? Sareng pinayonan senjata. Naga Putra. Aduh, apa sira karing sira? Iya! Sarwa putih, sarwa abang, sarwa kuning, sarwa ireng, sarwa majon. Enak pada umur. Apan sira kaula. Pada kunang saji. Pada amukti, pada mawijang-wijang. Aduh. Iya, wénten sané saji sambrah ayam gila. Aduh, puasing agawe tunggu dermengan. Sumiwa kena tanah Jakarta. Wah, ilang masuk. Butuh budi. Aduh, kali ya sarwa ireng warna. Wiwus usiru kawis saji. Pasangan sambut tangan. Ayo, usira gawe gelindung bungan. Parek usira orang Betara Wisnu. Sumiwa kena kena jaga. Muti kalu-kalu ya, sarwa kuning warna. Wus pusing bawah saja. Para pusing lawan Betara Mahadewa. Sumiwa kena tangan jagat ayu. Buta budi kali-kali, réak sarwa bangunan. Para pusing lawan Betara Brahma. Ayu pusing lawan ring dunggungan. Sumiwa anak ada jagat ayu. Iya. Ayo, ayo, ya, sarwa putih warnanya. Mijil kuwa sira saking guru désa. Guru kuwa sira saking guru désa. Lawan Betara Iswara. Ayo, kuwa sira bawa guru guru malih. Sumiwa kena tanah jagat ayu. Wong kang Apan sampun polih panugrahan lawan Betara Durga Dewi. Langsung para acang-acangan pertama. Ada tepuk. Ayo, sira sira. Bangun! Thank you.